Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan. Bileg ti Pammateg. Nasingpet nga ari ni Ari Gaspar, ubbing. Isuna laeng ta nalaus ti pannakaupayna idi saanda a naaddaan ken ni Reyna Susana iti anak a lalaki. Nga isu koma ti pangipatawidanna iti pagarian inton sumalugen ti pigsana. Maymaysa ti nagbalin a bunga ti ayan-ayat ti ari ken reyna. Isu ni Prinsesa Farida. Iti maysa nga aldaw, ket Soldado Heron? Ania ti maipaayko, Prinsesa Farida? Kayatko manen ti agsanay iti panagaramat iti nagduduma a kita ti igam. Ngem, Prinsesa Farida, amangan no maduktalan ti ari ti panangisursurok kadakayo nga agaramat iti igam. Amangan no kaungetnakto ti ari. Dinanto maduktalan, Soldado Heron. Prinsesa Farida. Pangngaasim, sanayannak koma. Kayatko ti makatulong iti amak ken iti pagarian, no bilang ta adda ti saan a namnamaen a mapasamak. Ngem nalaingkan nga agaramat iti espada ken pana, napateg a prinsesa. Basta kayatko ti masanay a naimbag, Soldado Heron. Ket sika laeng ti makatulong kaniak. Ayan ni Prinsesa Farida? Nalabit nga adda iti ayan dagiti agindeg iti pagarian. Ammom metten ti anakmo. Naasideg ti riknana kadagiti iturayam. Unayen, asawak nga ari. Naguneg ti panagsennaaymo. Adda kadi parikut? Ania ket koman a nagsayaat no nagbalin a prinsipe ti kakaisuna nga anakta? Ha? Asawak nga ari. Agingga kadi ita ket dimo pay la maaklon a babai ti nagbalin nga anakta? Saan nga iti kasta, asawak a reyna. Isuna laeng ta nasaysayaat koma no nagbalin a lalaki tapno agbalin a maingel. Tapno masalaknibannanto ti pagarian no bilang dumteng ti kanito nga adda mangsakup. Asawak nga ari. Ammok a saan a mapukaw ti peggad, asawak a reyna. Nangruna ket agpada nga ammota a saan pay laeng a napaksiat ti kinadakes ni Draco. Ha? Ammok a naitalimeng ti gura iti pusona gapu ta siak ti pinilim idi. Asawak nga ari. Sumalugen ti pigsak, asawak a reyna. Amangan no diakton masalakniban ti pagarian. Idinto a ni Draco. Mamatiak a nakarkaro itan a napapigsana ti nangisit a mahika a nabayagen nga adda kenkuana. Ania koma ti pagdanagam? Adda ditoy palasio ti espada a mangpaksiat iti nangisit a mahika nga ikut ni Draco. Pudno dayta. Ngem kasano a maaramat ti espada no diakton kabaelan nga aramaten? Ammom met a malaksid kaniak, ti laeng agbalin nga anakko ti makaaramat iti espada. Kasano nga aramaten ni Prinsesa Farida ti espada no isu ket saan met a maingel a mannakigubat? Agburburek a danum. Kasaritanak. Ania ti maipaayko, madaydayaw a Draco? Ipakitam kaniak no ania ti mapaspasamak ita iti pagarian ni Ari Gaspar. Matungpal, madaydayaw. Dayta, madaydayaw a Draco. Kasarsarita ni Ari Gaspar dagiti soldado ti pagarian. Ita, ipakitam kaniak ni Reyna Susana. No isu ti kayatmo, madaydayaw. Agpadan a sumalog ti kinabannuag da Reyna Susana ken Ari Gaspar. Saanen a kas idi ni Reyna Susana a napusaksak. Awanen daydi kinapusaksakna a nagustuak. Isu nga awanen ti bibiangko kenkuana. Ti pagarian ni Ari Gaspar itan ti kayatko a matagikua. Ket mamatiak a maaramidko dayta, gapu ta sigurado a saanen a kabaelan ni Ari Gaspar a protektaran ti pagarianna. Sadino ti naggapuam, Prinsesa Farida? Iti ayan dagiti agindeg ditoy pagarian, Inak a Reyna. Kinasaritak laeng ida. Kasta kadi? Wen, Inak a Reyna. Adda kadi pakasapulanyo kaniak? Awan met ketdi. No kasta ngarud, Ina, mapanakon iti siledko ditoy palasio. Sige laeng, Prinsesa Farida. Paayabankanto laengen no adda napateg nga ibagak kenka. Wenno no sapulannaka ti amam. Sabali ta agparparikna kaniak. Panagkunak ket adda ti sabali. Kumustakan, Gaspar? Draco. Naglaatka a nakakita kaniak? Apay, Gaspar? Gapu ta sumalogen ti pigsam, idinto ta siak ket kabambannuagak pay laeng? Nabileg a talaga ti nangisit a mahika nga adda kenka. Ania ti masapulmo? Ti pagariam. Ania? Saanmo a matagikua ti pagarian? Ammok nga agbanag laeng a kaasi dagiti agindeg iti pagarian no sika ti agari. Saanko nga itulok. Nagpukawan. No dimo kayat nga ited ti pagarian, matay ni Susana. Ti laeng bunga ti datdatlak a kayo ti makapaimbag kenkuana. Tallo laeng nga aldaw ti itedko a pawayway, Gaspar. No iti las-ud ti tallo nga aldaw, ket dimo ited kaniak ti pagarian, ken saan a makapangan iti datdatlag a bunga ni Susana, saanton a makariing, ket aglayonton a matay. Talaga a dakes ni Draco. Ngem saan nga agballigi. Diak itulok. Ni Reyna Susana, mapanak iti ayanna. Diak maikuti ti entero a bagi, asawak nga ari. Diak ammo no apay. Daytoy la ketdin ti imbaga ni Draco. Aramidna daytoy. Ania? Nagparang ditoy palasio ni Draco. Kayatna a tagikuaen ti pagarian. Ania? Gaspar, diakon malapdan ti bagi. Nagkidemen ti asawak a reyna. Naturogen. No saan a maala ni Draco ti kayatna, sigurado a mapukawko ti asawak. Ti laengen bunga ti datdatlag a kayo ti namnama. Ngem kasano a makaalakami iti bunga daydiay a kayo? Sigurado nga adda idiay ni Draco ken ti tarakenna a dragon a manglapped kadakami. Amak nga ari, ammok a naupaykayo idi siak ti nagbalin nga anakyo. Gapu ta lalaki ti kinalikagumanyo nga agbalin koma nga ari. Prinsesa Farida, pangngaasim. Nakaro ti parikut ita ti pagarian. Saan a daytoy ti umno a kanito tapno pagsaritaanta dayta a banag. Agdinamagan ditoy pagarian ti napasamak, amak nga ari. Patpatgek ti inak a reyna, ket diak kayat a mapukaw kadata. Ania ti kayatmo a sawen, Prinsesa Farida? Agpresentaak a mangala iti datdatlag a bunga ken mangpaksiat ken ni Draco, amak nga ari. Ania? Prinsesa Farida, agpeggaden ti biag ti inam. Diak kayat nga agpeggad met ti biagmo. Pudno a lalaki ti kinalikagumak nga agbalin nga anak, tapno masalaknibanna koma ti pagarian iti kastoy a kanito. Ngem saan a kayat a sawen dayta a saanka a patpatgen nga anakko. Nabileg ti pammateg, amak nga ari. No talaga a patpatgennak, palubosannak koma a mangala iti datdatlag a bunga ken mangpaksiat ken ni Draco. Itedmo kaniak ti pammendision ken ti espada a mangparmek kenkuana. Ania? Prinsesa Farida, uray itedko kenka ti espada, ania koma ti gawaymo ken ni Draco? Saanmo nga ammo ta agaramat iti espada wenno iti uray ania a kita ti igam? Madaydayaw nga ari. Ladingitek, ngem sumalingbatakon. Ngem biddut dayta nga ibagbagayo. Gapu ta nasanayan ni Prinsesa Farida. Kinapudnona, adu ti atiwenna kadagiti padak a soldado no panagiggem laeng iti igam ti pagsasaritaan. Ania? Pakawanannak, amak nga ari. Ngem limed a nagsansanayak. Tapno no bilang dumteng ti kastoy a kanito, makatulongak kenka. Prinsesa Farida. No ipalubosyo, napateg nga ari, kuyogek ni Prinsesa Farida iti papananna. Ikarik, sakbay nga adda dakes a mapasamak kenkuana, agdalan pay nga umuna daydiay a Draco iti rabaw ti bangkayko. Para ken ni Ina, amak nga ari, pangngaasim. Anakka, Prinsesa Farida. Agkurri ti bileg ti espada no agtaud iti darak ti mangaramat. Isu a masiguradok, agkurri ti bileg ti espada. Sige, umannugotak. Soldado Heron, kuyogem ti anakko a prinsesa. Ket sapay la koma ta agballigikayo. Naturedka, Prinsesa Farida. Ania koma ti gawaymo kaniak? No mapaayak man, mapaayak a lumablaban, Draco. Intalek gayam kenka ti amam dayta nga espada. Uray adda kenka dayta nga espada, dinak kabaelan a paksiaten! Agrangetta! Oops! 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 Nasiglatka met gayam, a. Diak la impagarup a kasta gayam ti galadmo. Ngem dinak kabaelan a parmeken. Gapu ta adda ikut. Ad-adu ngamin ti saom! Nagpukawen ti bangkay ni Draco apaman a naparmekko. Kartengak ti mapan iti ayan ni Soldado Heron a mangal-ala iti datdatlag a bunga. Diak makaasideg iti kayo, Prinsesa Farida. Adda ti dragon a taraken daydiay a Draco. Kasano a makaalata iti bunga? Ay, diak met ammo. Ti pana. Aramatenta ti pana. Saanta a maparmek ti dragon babaen iti pana. Kas makitam met, inaramidkon. Ngem sibibiag latta, ket bambantayanna ti datdatlag a kayo. Aggiddanta a mangpana, soldado. Saggaysaenta a punteriaen dagiti matana. Ha? No mabulsek ti dragon, saannatan a makita nga umasideg iti datdatlag a kayo a mangala iti bunga. Wen nga agpayso. O sige, Prinsesa Farida. Aggiddanta, Soldado Heron. Sika ti matungpal, Prinsesa Farida. Maysa, dua, tallo! Napuntaanta! Kartingam, Soldado Heron! Mangalatan iti bunga, ta saannatan a makita ti dragon. Agtignaytan! Nakaragragsakak ta naispalkan, asawak a reyna. Uray siak, napalalo ti kinaragsakko, asawak nga ari. Nagbiddutak iti panangipapan iti prinsesa nga anakta. Mabalinko gayamen nga italek kenkuana ti pagarian no awanen ti baelko. Ammok a kabaelanna nga idauluan daytoy. Ipampannakkelko ti anakta a prinsesa, asawak nga ari. Uray siak, ket no agginnustoda la ketdi ken ni Soldado Heron, awan ti parikut kaniak, ta agpadada a pagwadan. Ipampannakkelko unay ti anakta, asawak a reyna. Husto ti kinunana. Awan ti makaatiw iti bileg ti pammateg. Ta kabaelan ti asinoman a sarangten ti uray ania a kita ti peggat para iti ipatpategna. Kasta ti pinaneknekan ni Prinsesa Farida. Nagtalinaed ngarud ti kinaulimek ti pagarian, ubbing, gapu iti pannakaparmek ti kinadakes ni Draco. Impampannakkel ni Ari Gaspar ti kakaisuna nga anakna a prinsesa. Gapu ta uray no babai daytoy, ket dakkel ti nagbalin a pasetna tapno agulimek ti pagarian. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Ferdinand Feria iti direksion ni Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala, ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.